Parau nō te ʻaiteʻite mea hoa here mā fāriʻi mai i te hei nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hepetoma ʻāpī, Monirē, mahana mātāmua nō teie ʻāvaʻe nō Tiurai, i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī, terā mai te mau upoʻo parau i tāpeʻahia mai nō teie pō. ʻUa haʻafaufaʻa ʻore te tiripuna Te Hau i te tute i haʻamauhia e te ʻāpoʻoraʻa rahi i te ʻāvaʻe ʻĒperēra ra te auraʻa, tītauhia te hau fenua e faʻahoʻi i te moni tute tā te mau taiete i ʻaufau mai te ʻāvaʻe Tenuare ra. I teie poʻipoʻi, ʻua fārerei ʻo Pascal Haiti Flosse i tāna tōmite nō te faʻaineine faʻahou i tō rātou tere, nā roto i te mau ʻutuāfare nō te piti o te hātuaraʻa e tupu, ā mahana maʻa 6 nō Tiurai. I teie pō, e fāriʻi mai tātou i nā tiʻa e piti i horo atu i roto i te tuhaʻa piti, i teie hātuaraʻa piti, ʻoia hoʻi, ia Vanina Korola, te mono teie o Mereana Red Arbelo nō te tāvini huiraʻatira, e tae noa atu ia Nicole Sanquer, tiʻa nō te tāpura ʻĀmui Tātou. I roto i te veʻa hiʻo atoʻa mai tātou i te faʻaineineraʻa hīmene tārava tuhaʻa pae a te pupu Nūnaʻa Rurutu nō Papara, ā pō mahana pae rātou e paʻima atu ai i niʻa i te tahua nō Toʻatā. Terā mai hoʻi nō tā tātou mau upoʻo parau, nō te ʻiritiraʻa ra i teie veʻa nā tātou mai tāʻu i faʻahiti atu ra i roto i tā tātou mau upoʻo parau. I te fenua Farāni, ʻua haʻafaufaʻa ʻore te tiripuna a Te Hau i te haʻamanaraʻahia a teie nei tute i te ʻāpoʻoraʻa rahi nō te fenua nei i te ʻāvaʻe ʻĒperēra ra, te auraʻa i teie mahana, tītauhia ra i te hau fenua e faʻahoʻi i te moni tute tā te mau taiete i ʻaufau, e te reira mai te ʻāvaʻe Tenuare nō teie matahiti. Tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Esther Parau Cordet. Moi, je propose qu'on le vote directement et qu'on fasse appliquer une rétroactivité. ʻUa hape te faʻatere hau nō te faufaʻa i te onoonoraʻa e haʻamana i tāna ture nō te mau tute mā te ʻore e haʻamaitaʻi. ʻUa faʻaʻorehia nei te tiripuna teitei a Te Hau i te ʻāvaʻe nō Tetemā ra. Haʻamana faʻahouhia i teie rururaʻa nō te ʻāvaʻe nō ʻĒperēra ra, mā te tuʻu atoʻa i te ʻīrava 25, ʻia ʻore te hau fenua ʻia ʻere i te mau tute ʻaufauhia i te mau taiete mai te ʻāvaʻe nō Tenuare ra. Faʻaauhia i te faito 500 mirioni farāni. Piti i niʻa i te toru o teie moni tute, e mau haʻamāmāraʻa tute a te hau fenua nō te tauturu i te mau taiete i roto i tā rātou mau ʻōpuaraʻa. E ʻere atoʻa ia te ʻāfata a te hau fenua i teie faufaʻa. ʻAita mātou i pāpū maitaʻi, e aha te fā a teie mau pupu roto i te pae iti, nō te mea ananahi, te mau fatu fenua, te mau fatu ʻohipa e fifi. ʻAita mātou hinaʻaro ʻia fifi te mau fatu ʻohipa. Te tumu ia mātou i faʻaineine ai teie tino moni, ʻeiaha teie mau fatu fenua ʻia faʻahepohia, e faʻahoʻi mai teie mau haʻamāmāraʻa tute, tā rātou i hōroʻahia ia rātou nā roto i teie ture tute. Le gouvernement a fait le choix de l'entêtement. I te pae iti, tē tāmau noa nei te faʻahapa i te onoono o te hau fenua. E tē piʻi nei ʻia hiʻo faʻahouhia teie ture nō te mau tute, e ʻia fāfāhia te manaʻo o te mau taiete. Prendre ce délai, ʻIa faʻaʻohipahia teie taime haere roa i te ʻiritiraʻa o te rururaʻa nō te tāpura faufaʻa. ʻOia hoʻi, toru ʻāvaʻe nō te tāuʻa parau nā muri i te mau fatu taiete, nō te ʻimi i te mau rāveʻa e haʻamaitaʻi i teie ture. I niʻa iho ā rā i te mau haʻamāmāraʻa tute, e tauturu nei i te mau ʻōpuaraʻa nō te mau hōtēra, e te fā, ʻia ʻimihia te rāveʻa nō te faʻatūʻatiraʻa i te mau manaʻo. ʻUa haʻafaufaʻa-ʻore-hia nā te hau fenua i tā mātou mau aniraʻa. Toutes les propositions qui ont été faites. ʻAita te faʻatere hau nō te faufaʻa e haʻapeʻapeʻa roa ra i te mea, tē vai ra te moni haʻaputu i roto i te ʻāfata a te hau fenua. I te faito 13 miria farāne nō te faʻahoʻi i te moni tute a te mau taiete. E ruru te ʻāpoʻoraʻa rahi nō te haʻamana i teie fānavaʻiraʻa faufaʻa i teie ʻāvaʻe nō Tiurai. Terā hoʻi mā te ʻiriti ra tātou i tā tātou ʻapi poritita nō teie māʻitiraʻa ʻiriti ture. Nā mua roa fāriʻi mai tātou ia Vanina Korola, ʻoia te mono Mereana Red Alburo i roto ia i te tuhaʻa toru, Faʻaʻā, Punaʻauia, haere roa atu i te mau pae Raromataʻi mā. Vanina, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa. ʻIa ora na, Juliano, te nūnaʻa e faʻaroʻo mai ra, ʻia ora na, māuruuru fārereiraʻa. Vanina, i te hātuaraʻa mātāmua 12,483 rahiraʻa reo o tei noaʻa ia Mereana, i roto i teie tuhaʻa toru, tei mua roa ʻoia i te tiʻa nō te ʻāmuitahiraʻa, e aha te tahi manaʻo pūʻohu nō ʻoe? Tei mua roa, mea ʻaita rā e mua roa, mua roa roa. E teie nei te, ʻaita tō mātou te rahiraʻa o te taʻata i haere mai e māʻiti. Te piʻiraʻa ia nō te piti o te hātuaraʻa, ʻia haere mai, ʻia tae rahi mai te mau taʻata i haere mai māʻiti. Te mea e māʻitiraʻa faufaʻa roa teie, tītauhia ʻia faʻauta atu tātou te tahi mau tiʻa pāpū maitaʻi nō te parau tō tātou fenua i ʻō nā roto i te māramarama e te ʻite mea pāpū maitaʻi ra te hopoiʻa e tiʻa amohia e te hōʻē mero ʻāpoʻoraʻa iriti ture. I roto paʻi i te tuhaʻa toru te auraʻa mai Faʻaʻā, Punaʻauia, ʻia haere roa atu i te pae Raromataʻi mā, i roto i teie tuhaʻa mātāmua o tā tātou i ora mai na, ʻo Faʻaʻā e ʻo Raromataʻi ʻo tē māʻiti maitaʻi i teie tāpura e arataʻihia ra e Mereana. ʻOia, terā, te hinaʻaro nei au e haʻamāuruuru maitaʻi tō tātou, tō mātou mau tiʻa, te mau feiā atoʻa tei māʻiti i Raromataʻi, ʻoia tē tuʻu i tō rātou tiʻaturiraʻa i niʻa i tō mātou tiʻa ia Mereana, e tō mātou atoʻa hoʻi ia mau te huiraʻatira nō Faʻaʻā, e nō Punaʻauia atoʻa, tē tuʻu i tō rātou tiʻaturiraʻa, e te mau taʻata atoʻa tē tuʻu tō rātou tiʻaturiraʻa i niʻa i nā tiʻa e toru nō te tāvini huiraʻatira. E 35.000 rātou te, ʻua hau 35.000 tei māʻiti, tē tuʻu tō rātou tiʻaturiraʻa i niʻa i tō mātou mau tiʻa. Terā rā Vanina, i te hatuaraʻa mātāmua tō te mataʻi Luga i te ʻereraʻa i tōna tiʻaraʻa tēpitē, i tōna reo te hau fenua, te tumu, ʻaita te mau parau i faʻahitihia e te tauporeraʻa poritita i faʻaʻohipahia, terā atoʻa tō ʻoe manaʻo? Tē vai ra terā tumu, mea rahi rā te tumu, e te tumu rahi roa paha, ʻōna anaʻe i mua terā rahiraʻa pupu poritita tei ʻāmui e au paʻi ia te tahi ʻaroraʻa o Tavita e o Toria. ʻŌna anaʻe, teie nei tītauhia haʻapōpou maitaʻihia tō tātou nei tamaiti, te mea ʻāpī roa ʻōna, e ʻua tātaʻipiti te mau reo tāna i noaʻa mai i roto i terā tuhaʻa, nehenehe tā mātou e faʻahiahia roa mātou, te ʻohipa tāna i rave, ʻaita roa ʻōna haʻaparuparu iāna, tē haere mai ra e tauturu te mau tuhaʻa, te horo faʻahou ra, e nāna hoʻi, mai tāna i parau mai, e ʻaʻe ia tā te Atua e faʻataʻa nōna. E, ʻaita te reira, nāhea e parau nei, ʻaita ʻoe e manaʻo ra e taʻahoaraʻa teie nō roto mai te huiraʻatira, i te faʻatereraʻa o te hau fenua, e ʻua faʻahoʻi te reira taʻahoa tō rātou i niʻa i teie tiʻa? ʻAita roa atu, i tōʻu manaʻo, ʻua haʻapāpū mai te nūnaʻa e tē tiʻaturi ra rātou, ʻua maraʻa mai te mau nūmera a te tāvini huiraʻatira i niʻa i teie nei māʻitiraʻa i teie nei hatuaraʻa mātāmua, 12.000 hau te mau reo i noaʻa mai, ʻaita, tē parau mai ra te nūnaʻa e tē tiʻaturi ra mātou ia ʻoutou, hōʻē anaʻe matahiti tō mātou haʻaraʻa mai, e tītauhia ʻia haʻapāpū faʻahou teie nei tiʻaturiraʻa i te piti o te hatuaraʻa. I roto paʻi i te ʻoire nō Paʻia, Vanina, ʻua ʻitehia tei mua te tiʻa nō te tāpura ʻāmui e tātou, ʻoia hoʻi ia Pascal Haiti Flosse, e aha tā ʻoe tātara, inaha hoʻi te tāvana nō roto mai i te tāvini huiraʻatira, e peretiteni atoʻa teie nō te fare ʻāpoʻoraʻa rahi? E, ʻaita e taʻata i haere mai i māʻiti, i tō mātou manaʻo, i te piti o te hatuaraʻa, e hoʻi mai rātou, e haere mai māʻiti. Hau i te 40.000 rahiraʻa taʻata paʻi i niʻa i te taʻatoʻaraʻa o Pōrīnetia, tei ʻore paʻi e haere māʻiti i te hatuaraʻa mātāmua, nāhea i te tiʻiraʻa i terā mau reo, terā mau taʻata, faʻaheporaʻa ia rātou e haere mai māʻiti? Te ʻohipa ia tā tō mātou mau tiʻa i roto i te mau aroā, e haere ra e fārerei tō tātou te mau fētiʻi, tō tātou nūnaʻa, nō te haʻamāramarama maitaʻi ia rātou i niʻa i teie nei māʻitiraʻa, e te faufaʻa nō te māʻitiraʻa, ʻia tae rahi mai rātou, e ʻaita atu e rāveʻa e haere fārerei, paraparau, e haʻamāramarama te nūnaʻa. ʻUa tārena ʻoutou i te tahi rururaʻa huiraʻatira i teie hepetoma e haere atu ra tātou? ʻUa tārenahia i Punaʻauia, e reva atoʻa tō mātou nā tiʻa ʻo Mereana i Raromataʻi, e tē haʻapāpū ra mātou te tahi mau rururaʻa i Faʻaʻā, mea ʻua ineine te mau mea atoʻa. E Vanina, maha noa mahana e toe ra e tupu ai teie hatuaraʻa piti, tē hiʻo mai ra te nūnaʻa ia tāua i teie pō, e aha tā ʻoe piʻiraʻa ia rātou, rātou hoʻi rā e ora ra i roto i teie tuhaʻa toru? Te piʻiraʻa e, te piʻi haʻehaʻa atu nei, e haere mai māʻiti, haere mai i te vāhi māʻitiraʻa i Motu ʻŌvini, i Faʻaʻā, i Punaʻauia atoʻa, i te ʻoire nō Punaʻauia, i te mau vāhi māʻitiraʻa atoʻa nō Raromataʻi. Haere mai e parau te parau, ʻia parauhia te parau o tō tātou fenua i roto roa i te ʻāpoʻoraʻa iriti ture, e nā te mau tiʻa o te tāvini nehenehe e amo te parau o tō tātou nūnaʻa, tō tātou fenua i mua i te hau farāni. Te auraʻa, ʻeiaha e haʻapae taua mahana ra. ʻEiaha roa atu e haʻapae. Haere mai māʻiti. Haere mai māʻiti. Māuruuru maitaʻi e Vanina Korola tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai. Faʻahaʻamanaʻo vau, ʻo ʻoe te mono o Mereana Red Arbelo i roto i te tuhaʻa toru nō te pupu a te Tāvini Huiraʻatira. E tātou tā mātou e poroʻi, faʻaitoitoraʻa ia ʻoutou. Māuruuru Juliane. Māuruuru maitaʻi. E tei pāpū e piti vahine e horo atu i roto i te tuhaʻa toru, ʻoia hoʻi Mereana Red Arbelo nō te Tāvini Huiraʻatira, e tae noa atu ia Pascal Haiti Flosse nō te tāpura ʻĀmui Tātou. ʻUa haʻamata atoʻa Pascal Haiti Flosse i tāna mau rururaʻa, i te poʻipoʻi ʻua ruru i tāna tōmite nō te faʻanaho i te tahi mau tere nō rātou nā roto i te mau ʻutuāfare, inaha tītauhia e haʻapūai atu ā, e tiʻi terā mau taʻata ʻo tei ʻore e tae mai e māʻiti, rātou iho ā rā i roto i te ʻoire nō Faʻaʻā, e rātou i roto i te tuhaʻa nō Raromataʻi mā. Terā mai te mau haʻapāpūraʻa mai roto mai ia Vaitiare Nauta. ʻIa au te mau reo māʻiti noaʻa ia ʻĀmui Tātou i roto i te tuhaʻa toru, ʻaita ʻo Pascal Haiti Flosse i haʻamārirau nō te tuatāpapa i te mau nūmera e nō te haʻamaitaʻi atu ā i te reira. Nō teie tiʻa tārona, ʻaita tō te tuhaʻa toru i māʻiti nō te taʻata. ʻUa māʻiti rātou nō rātou nā mua aʻe. Terā te mea faufaʻa. Tē ʻite ra rātou te ʻūputa, te fā. E tē ʻite ra rātou te ʻohipa tā mātou i rave, e teie plateforme autonomiste, e ʻua ʻite rātou i ʻō te ora. E i ʻō te mau maitaʻi nō tō rātou parau nō ananahi, nō reira rātou i māʻiti mai teie ia tāpura, e teie tino i horo i teie tuhaʻa toru. Te fā rahi nō nā mahana e toe nei, te ʻumeraʻa mai ia i te feiā tei ʻore i haere e māʻiti, i reira atoʻa, tītauhia e haʻapūai atoʻa i te fārerei i te huiraʻatira i roto i te mau ʻoire i reira rātou i te paruparuraʻa. Tuʻu hiʻo ra i ʻō te fifi o te nūnaʻa nā mua e Faʻaʻā. Tē vai ra hoʻi ia teie mau ʻoire, tāʻu ia e tiʻaturi nei teie mau tāvana, tē vai ra ʻo Tevaro Fritsch, ʻo tāvana Simplicio, nā rātou hoʻi e rave terā tuhaʻa ʻohipa, ʻo vau, e haere vau fārerei te huiraʻatira o Faʻaʻā, nā roto te mau ʻutuāfare, nō te mea, mea rahi te fifi i ʻō terā, i ʻō Faʻaʻā, hinaʻaro vau e hiʻo, e aha te tumu o rātou ʻaita e peʻe i niʻa teie parau autonomie, teie rā ʻua fānaʻo paʻi rātou terā mau maitaʻi. Nō te fārerei i te huiraʻatira nō Raromataʻi, e tonohia atu ʻo Edouard Fritch ʻāpeʻehia e Moerani Frébault, tēpute nō te tuhaʻa hōʻē, ananahi, i Raʻiātea, i reira atoʻa paha tō ʻĀmui Tātou e tītau ai i te mau reo turu a Naomi Mihuraʻa. Terā te taime tē fāriʻi ra tātou i te piti o tā tātou manihini, ʻoia hoʻi ia Nicole Sanquer, tiʻa teie nō te tāpura ʻĀmui Tātou, ʻoia e horo ra i roto i te tuhaʻa piti, te auraʻa, mai Mahina, Hitiaʻa o te Rā, Taiʻarapu Hitiaʻa o te Rā, Tōʻa o te Rā, Tevaiuta, Papara, Paea. Teie te mau tuhaʻa ʻoire e horohia atu e Nicole Sanquer. Tā tātou ia fāriʻi ra i te taime, Nicole, ʻia ora na. ʻIa ora na Juliano, e ʻia ora na tō Pōrīnetia, hōʻē tāpaʻo aroha taʻa ʻē nō te tuhaʻa piti e te tuhaʻa pae. Tāʻu uiraʻa mātāmua roa ia ʻoe, Nicole, 12,986 rahiraʻa reo tei noaʻa ia ʻoe i te hatuaraʻa mātāmua, e aha te tahi manaʻo nō ʻoe, taiʻo faʻahiahia teie ʻo tei roaʻa ia ʻoe? E nūmera faʻahiahia roa, mai terā nā vai nō te piti o te hatuaraʻa, e hinaʻaro nā mua roa e haʻamāuruuru te huiraʻatira i tae mai e māʻiti, e te huiraʻatira i tiʻaturi te tāpura ʻĀmui Tātou, māuruuru roa. 1800 noa reo e faʻataʻa ʻē ra ia ʻoe, e tae noa atu ia Steve, i roto i te mau ʻoire, i roto paʻi ia teie tuhaʻa piti tā ʻōrua e horo ra, maha ʻoire, nehenehe e parau, ʻua māʻiti pāpū rātou ia Steve, e aha tā ʻoe rāveʻa nō te haereraʻa e tiʻi terā mau taʻata e faʻafāriu mai nō te māʻitiraʻa ia ʻoe? Mea iti roa terā mau nūmera ia Steve e ia Ucho, e tāmau noa terā ʻohipa, terā fārereiraʻa i roto i te mau ʻāroa, nō te fārerei te huiraʻatira, e tē vai ra terā mau, te huiraʻatira e haʻapae rātou teie hatuaraʻa mātāmua, fārerei ia rātou nō te tuatāpapa te faufaʻaraʻa o teie māʻitiraʻa. Terā te ʻohipa mātāmua, tē vai ra te ʻohipa nā roto i te rāveʻa natirara. E māuruuru te mau ʻāfata, te ata ʻāfata rātio nō tō rātou mau mātuturaʻa manaʻo, e nehenehe tāʻu ra parau i... Nehenehe te tauturu i te huiraʻatira, ʻo vai tā rātou mau tiʻa e māʻiti, ā? E nehenehe rātou e māʻiti i roto i te pāhonoraʻa o te mau uiraʻa, e i roto terā tāpura ʻohipa o teie iriti ture, autonomie i roto i te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture. Te auraʻa terā paʻi mau ʻoire, te reira te rahiraʻa o te mau taʻata o tei māʻiti i te tāvini huiraʻatira. E tere atoʻa ʻoutou i roto? E tere, e tere mātou, e nehenehe parau teie mahana, ʻua ʻape mai te mau taʻata nō te turu ia mātou, te taʻata nō te tuhaʻa hōʻē, nō te piʻi te fētiʻi, te mau hoa, nō te turu pāpū ia māua, Pascal. Mea rahi te taʻata o tei ʻore haere māʻiti, te hatuaraʻa mātāmua, e aha tā ʻoe piʻiraʻa ia rātou? E māʻiti rā faufaʻa roa terā, nō te mea, teie nei, ʻua ʻite mātou te ʻohipa o te mau ʻiriti ture o te tāvini. ʻAita hōʻē ʻohipa maitaʻi nō tātou, e hinaʻaro mātou e taui te reo i roto i te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture, terā te fā, e hinaʻaro mātou e faʻaʻite tā tātou hinaʻaro e faʻaea noa i Farāni, i terā Pōrīnetia Farāni, e ʻere Māʻohi Nui, e Pōrīnetia Farāni. ʻIa hiʻo anaʻe, ʻua taʻaho atoʻa te huiraʻatira paʻi i te parau nō te māʻitiraʻa, nāhea ʻoutou i te faʻaitoitoraʻa i terā mau taʻata, e haere mai paʻi, tē vai ra tā ʻoutou mau rāveʻa nō te haereraʻa e paraparau ia rātou, e aha te mea tā ʻoutou e parau ia rātou? ʻUa ʻite ʻoe, nā roto i tā mātou fārereiraʻa, e faʻaroʻo mātou i te huiraʻatira, ʻo tō rātou nāveʻa i te tīaʻi noa te mau pāhonoraʻa o tō rātou fifi. Terā te tumu parau e nehenehe mātou e tau nā rātou e hinaʻaro, ʻua faʻaroʻo mātou piti matahiti, tē hinaʻaro rātou e taui. Teie rā mahana, ʻaita rātou i māuruuru maitaʻi i terā tauiraʻa. I te ʻoire paʻi nō Paʻea, tei mua roa ʻoe i roto i teie nei ʻoire, e inaha, e tiʻa teie nō te tāvini huiraʻatira, ʻoia hoʻi ia Anthony Géros, peretiteni atoʻa nō te fare ʻāpoʻoraʻa rahi. Tē māramarama ra ʻoe i te nūmera o te taʻata, ʻua rahi aʻe rātou i te māʻiti ia ʻoe, i te māʻiti i te tiʻa nō te. E hinaʻaro vau e haʻamāuruuru, e haʻapōpō ia Te Puarauri, te raveraʻa ʻāmui, e te pupu ʻAhere a Pōrīnetia, te pupu ʻĀmuitahiraʻa, e terā ʻohipa ʻāmui, tē vai ra te mau nūmera maitaʻi i roto i terā ʻoire. Nicole, 30 miniti te toni teie e toe ra i mua ia tāua. Tē hiʻo mai ra te huiraʻatira ia tāua, rātou hoʻi ra i roto i te tuhaʻa toru, e aha tā ʻoe piʻiraʻa ia rātou nō teie mahana maʻa e haere mai ra? E piʻi mātou ia ʻoutou. ʻOutou ʻaita e māʻiti, ʻia turu pāpū ia te tāpura ʻĀmui Tātou, te tīteti tārona nō te 6 o Tiurai. O Tiurai. Māuruuru. ʻEiaha e haʻapae terā mahana. ʻEiaha e haʻapae. E māʻiti rā faufaʻa nō te hōʻē tauiraʻa. Māuruuru maitaʻi e Nicole, i tō ʻoe pāhonoraʻa i tā mātou tītauraʻa, ʻaita atu tā mātou e poroʻi ia ʻoutou, ʻoia hoʻi, faʻaitoito i roto i teie hatuaraʻa piti. Māuruuru, Juliano. Nō reira, tē faʻahaʻamanaʻohia ra e tātou, e teie nei, teie mea nei, i teie pō, i muri noa mai tā tātou veʻa reo farāni, e fāriʻi mai ʻo Mataihoraʻa ʻo Tiarenui Pauʻiri Philippon, nō te piti o te hatuaraʻa nō te māʻitiraʻa ʻiriti ture. Ina tiʻa e horo ra i roto i te tuhaʻa toru, ʻoia hoʻi, ia Pascal Haiti Flosse, e ʻo Mereana Red Arbelo, e aha te faʻanahoraʻa nō teie hatuaraʻa piti, nō reira, ʻa faʻaea noa mai i niʻa i tā tātou ʻāfata teata, e tupu teie mātuturaʻa manaʻo i muri noa mai i tā tātou veʻa reo farāni. E nō te ʻōpani roa i tā tātou veʻa, teie ʻapi māʻitiraʻa ʻiriti ture nā tātou, haere tātou i te fenua Taratoni, i te tuhaʻa iho ā ra nō Uailu, inaha ʻaita te māʻitiraʻa i tupu i teie fenua, te tumu, ʻua pāruru te pupu CCAT i te ʻūputa tomoraʻa nō te fare ʻoire, pupu teie ʻo tei faʻatupu i te faʻahuehueraʻa i Taratoni, ʻua tonuhia te mau mūtoʻi, e ʻua tupu te ʻaroraʻa i rotopū i te feiā ʻāpī e teie mau mūtoʻi, ʻua faʻaʻohipa-roa-hia te tahi pereʻoʻo pani nō te pārururaʻa i te ʻāua o te mūtoʻi farāni, haʻapāpūraʻa a Aromatera Itehau. Teie taua pereʻoʻo pani rahi nei, i mua i te tomoraʻa o te ʻāua mūtoʻi. Tīaʻihia ra e te mau faʻehau, e tā rātou mau mauhaʻa tamaʻi. Ravehia teie ʻohipa i te feiā ʻāpī, i napō nei, nō te faʻaʻiteraʻa ē, tē vai nei rātou. ʻUa tuʻu rātou teie faʻaʻoroʻa i roto i te ʻāua o te mau mūtoʻi, ʻua rave rātou teie ʻohipa, noaʻa roa ia rātou e tōtōā rahi atu ā, ʻaita rā i ravehia, ʻua faʻaʻite noa rā i te mau mūtoʻi, tē vai nei rātou. Inanahi nei, nō te hatuaraʻa mātāmua nō te māʻitiraʻa ʻiriti ture, ʻua tiʻa mai te pupu CCAT i mua i te tomoraʻa o te fare ʻoire, pāruru te tomoraʻa, ʻeiaha te taʻata e haere māʻiti. En face, ils ont envoyé. ʻUa tonohia mai te mau mūtoʻi, e i tō te mau mūtoʻi taeraʻa mai, ʻua huehue roa teie ʻohipa, e i te mahana nā mua atu, ʻua faʻaʻohipa rātou i tā rātou mau pū puhi. I reira tō te feiā ʻāpī o te CCAT tiʻaraʻa atu i mua i te ʻāua o te mau mūtoʻi. Devant la gendarmerie. Te tumu ia o te mau mūtoʻi, i ʻō nei, i Vailu, e i te tahi aʻe pae, te feiā ʻāpī, e tā rātou mau mauhaʻa riʻi ʻaroraʻa, ʻaro nō te pārururaʻa i tō rātou fenua. Et on tient le terrain et on fait des barrages et c'est bon. On est là pour notre pays aussi. Mai te peu, ʻaita te tuhaʻa nō Vailu i māʻiti, ʻua haere rahi te taratoni i māʻiti. 600 i niʻa i te 100 te rahiraʻa feiā i māʻiti. E ʻo Emmanuel Tibau, tei mua roa, 44 i niʻa i te 100 te reo māʻiti i noaʻa mai iāna. Emmanuel Tibau, e ʻaro nei nō tōna nūnaʻa, e ʻaro i te ʻōpuaraʻa a Bardella nō Taratoni. L'a dit, ministère de l'Outre-mer, premier dossier qui est en haut de la pile, dégel du corps électoral aux élections provinciales. Mais là, on va être bien. Mai te peu e noaʻa ia Emmanuel Tjibaou e tiʻa mai nō mātou i te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture, e hōroʻa ia mātou te mau puʻe parau iāna ra. I teie nei rā, ʻo vau iho nei, ʻaita vau e tiʻaturi roa ra. Nō te mea, teie ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture, faʻaterehia ʻoia e te papa ture a Farāni. E ʻo mātou nei, tē ʻaro nei mātou teie papa ture a Farāni. Terā na te tumu parau e ʻōpani tā tātou ʻāpī nō te māʻitiraʻa ʻiriti ture. Hou tātou ʻa taʻa ʻē atu ai, hiʻo mai na tātou i te faʻaineineraʻa a te pupu nūnaʻa Rurutu e tāna hīmene tārava tuhaʻa pae, e paʻi mātou rātou i niʻa i te tahua nō Toʻatā i teie nei mahana 5 nō Tiurai, fārerei roa hia atu rātou e Mere Teato. I muri i tō rātou haruraʻa i te rē mātāmua o te tārava tuhaʻa pae i te matahiti 2022 e te tiʻaraʻa toru nō te ʻūtē ʻārearea e te ʻūtē paripari, tē hoʻi mai nei te pupu i niʻa i te tahua. ʻUa tāpeʻa mai te pupu nūnaʻa Rurutu i te umu haʻari a te Rurutu nō te heiva atu i niʻa ia Toʻatā. E terā tau ra, mau paʻi Maxime terā tau ra. Mea taʻutia, mea rave rima noa paʻi ia terā tau. Pata ʻoʻie e tia tau, pata Maxime, terā e taʻutia e mututa. Mai te mau ʻori, faʻahepohia ʻeiaha te matahiti o te feiā hīmene i raro mai i te 16. Faʻahepo atoʻahia te taime hīmeneraʻa. ʻĀpipi ia mātou tōmite. Foʻi ʻa tano nei tā rātou miniti. ʻIa ʻore e tano tā rātou miniti, ʻaita, ʻua amo e te ʻōpeʻa. Nā hea atu paʻi e tau. Teie nei, foʻi mātou tau nei te ʻanaʻanaraʻa tōmite. Tē haere mātou nei tōmite, tō mātou ʻāpipi e tōmite. Terā ia. Noa atu ʻaita te uʻi ʻāpī i tāpapa rahi nei te mau pupu hīmene, tē tūraʻi noa ra te mau pupu. E pīnaʻinaʻi atu ʻo nā 65 taʻata nō nūnaʻa Rurutu i te pō Faraire, i te 5 nō Tiurai. Terā hoʻi māna te parau faʻahope roa i tā tātou veʻa nō te pō monirē, roto noa maʻa te miti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai ʻa tēnā Milcam, mai te peu homa te tāmaʻa ra ʻoutou i terā hora tāmaʻa maitaʻi, ʻeiaha e moʻehia, hora 7 i te pō, tā tātou mātuturaʻa manaʻo, fārerei ā tātou ananahi e pō, te aroha e rahi pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.